Тайпан, саламдашу başla. Kelip biz 40 yıldaşan Kırtaymaşka. Söz başlaylı salam aytıp jalpı jurtqa. Assalamu aleykum Kırgız halkım. Issık salam Kanadağı vatandaşqa. Zobul oğlu uğu kızın çırağın bolsun. Zor bilimdik biz üçün kural bolsun. Koktuk olup saysağa bölünmөгөн Kıran Manas biz üçün Muran bolsun. Biz dağı uşul saltı buzbaylıcı. Salamdaşpay söz sandığın açbaylıcı. Eң алғат саламдашып андан кейін кеп учугун таанышуудан баштайлычы. Salam bu adamzatın çoğ hurmatı. Salamdaşu eli birsin ıyık saltı. Uluğa da küçüğü de hurmat ulu. Uluğlardır biz görür. Salamdaшу салт эмеспи кыргыз элди. Бул салтты таштап айткой эчбир пенде. Ошондуктан салам айтам баарыңарга. Баш ийип таазим этем жалпыңарга. Биз дагы Salam айтып баштайын сөздүн башын. Кантип узам бабалардан калган салты. Баш ийип таазим этем мен силерге. Ассалому алейкум деп мен айтайын. Ак карылуу алатоодой аруу бийик. Тоолордун тунук таза гүлөттери. Чын дилден бакыт каалап биз сиздерге салам айтам жоламандан башымды ийип. насыят айткан калыстарга нактуу салам айталы. Намысты колдон чыгарбай, наам алып кайталы. Салтты сыйлап, саламдашып биз баштайлы. Кадырлуу элим, алыңыздар аманбы? Жарышты сыйлап, жагымдуу салам тартуулайлы. Мында турган ата-андаштар аманбы? Көңүлү кең, бийик койгон намысты, кыран куштай жаштар айтат саламды.